Kalaallit sakkortuumik pinerluuteqarsimasut piffissaligaanngitsumillu pineqaatissinneqarsimasut Danmarkimi pineqaatissinneqarsimasunut parnaarussivimmut Herstedvesterimiittumut inissinneqartartut Nuummi pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfiliornikkut nunatsinnukarnissaminnut periarfissaqalissapput. Tamannalu pineqaatissinneqarsimasunit eqqartorneqalereerpoq. Ilai nuukkusupput, ilai aporfeqarput. Immaqa affaata missaai. Nuummut nuukkusupput. Sisamanngornermi Qanorooq qulequtarisarput kingusinnerusukkut sammissavarput, aallakaatitallu naggataani Tunup Avannaanut aamma pulaalaarumaarpugut, isiginnaarluarisi. Qaasuitsup Kommuniata ukioq mannamut aningaasanik missingersuutaat 37 million koruuninik qaangerneqartut ernumassutigineqartariaqanngitsoq Qaasuitsup Kommuniani borgmesteri oqarpoq. Qaasuitsup Kommuniani ukiup naanissaanut borgmesteri ernumanngilaq. Massakkut naatsorsuiffik suli naanngilaq. Naatsorsuiffiup ukiulli uuma naannginnerani taanna ajornartorsiut Qaasuitsup kommunalbestyrelsiata aaqqissugaa. Inunnik isumaginninnermut aningaasat missingersuutaasut katillugit 35 millioner koruuninik qaangerneqarsimasut Qaasuitsup Kommuniata pisortaanera Hans Eriksen KNR-imut oktober 24-anni oqarpoq, aamma oqarluni pingaarnertut tikkuartariaqartoq tassaasoq meeqqanut inuusuttuaqqanullu ikiorsiissutinut 19 millioner koruuninik atuivallaartoqarsimasoq. Kommune Qeqertalinngortussami borgmesteriulersussaq amigartoorutinik kingornussinissamut ernumasoq quarsaaqqaqisorlu sapaatip akunnerata aallartinnerani oqaluttuaqaarput. Paasissutissat kingulliit Qaasuitsup Kommunianinngaanniit pissarsiagut qiimmaallannanngitsorujussuupput aammalu quarsaarnarlutik. Atuivallaarsimanermili aningaasartuutit matussuserneqareersimasut Qaasuitsup Kommuniata borgmesteria oqarpoq. Qivi amerlanerpaataat nassaarnikuuagut. Taanna amerlanerpaataat nassaarineqartut kommunalbestyrelsimi oktoberip aallartilaarnerani ataatsimiinnermi akuersiuneqareerput. Taamaattumik oqalunneq aatsaat ippassaani saqqummerneqarpoq taanna eqqunngilaq. Kommunalbestyrelsi tamarmiusut taakku aningaasat suliareerpai. Kommuni avippat kommunip aappaani, tassa Avannaata Kommuniani borgmesteriulersussaq eqqissisimaneruvoq. Imaassinnaavoq ukiup naanerani sinneqartoorutissaraluarput minnerusoq, kisianni aningaasatigut inissisimanerput ernumanartutut taaneqarsinnaanngilaq aningaasat uningasuutit aammalu massakkut sipaarniarnerit sukumiisumik ingerlanneqarmata kumaaralunilu ingerlatsisoqarmat nassaarissuagut aningaasat taakkununnga pisariaqartinneqartut. Kommunip avittussap avinnginnerani amigartoorutit sumi matussuserneqassanersut borgmesteriunnaalersup ulapputissaanut kingullernut ilaasussanngorpoq. Sanaartornerup iluani aningaasartuutit allallu aningaasartuutit ingerlatsinermut tunngassaqartut tamaqqinnaami soqqissaarneqartarput, taavalu kinguartinneqarsinnaasut kinguartinneqartarput, peerneqarsinnaasut peerneqartarput, suliassaq taanna aamma suleriaaseq tamanna nalinginnaasoq atorlugu massakkut kommunalbestyrelsi aningaasaqarnermilu ataatsimiititaliap suliaq taanna suliarissavaa. Qaasuitsup Kommuniani aningaasat sinneqartoorutaappata amigartoorutaappataluunniit kommuninngortussanit avinneqartussaapput. Hashimik imigassamillu atornerluineq nunatsinni innuttaasut peqqissusaanut akornisiinerpaajusut Peqqissutsimut Naalakkersuisup Agathe Fontainep tusagassiortunik ippassaq katersortitsinermini oqaatigaa. Hashimillu atornerluinerup akiornissaanut Naalakkersuisut hashi akiorniarlugu nuna tamakkerlugu iliuusissatut pilersaarutaat 2016-imeersoq malinneqartoq Agathe Fontainep oqaatigaa. Hashimillu atornerluineq Qeqqata Kommuniani meeqqanut ajoqutaasorujussuusoq meeqqat illersuisuata kommunimut angalanerminut nalunaarusiaani allaaserineqarpoq. Naalakkersuisulli hashimik akiuinermut pilersaarutaata sunniutissai malugineqarsinnaalerumaartut Agathe Fontain isumaqarpoq. Tassa pinaveersaartinnami suliniutit assigiinngitsut ingerlaannavissuaq sunniunnaavippoq, kisianni tassa nikallornagu suliarisuaannarlugu ingerlanneqarnissaa taanna pingaartorujussuuvoq. Rubinit Aappaluttumi aatsitassarsiorfimmeersut ukiuni arlalinni Canadamiittut maanna nunatsinnut assartorneqarsimalerput. Rubinit aatsitassarsiorfiup siorna akiliisinnaajunnaartup Trunor Gemsip misiliutissatut piiagaanut ilaannikkut ukiuni arlalinni Canadamiitinneqarsimapput. Maannalu Aappaluttumi rubininut piiarneqartunut ilaatillugit tunisassiornermut tuniniaanermullu pilersaarummut ilanngunneqassasut aatsitassanut naalakkersuisup tusagassiuutinut nalunaarummini nalunaarutigaa. Rubinillu ujaqqanik pinnersaasiassanik akoqartut maanna assartornerisa naammassineqarnerat naalakkersuisup Múte Bourup Egedep iluarisimaarlugu tusagassiuutinut nalunaarummini aamma allappoq. Tusass mobilimik atuisut novembarip aallaqqaataaniit akikillisaavigineqalerput. Ima atuineq tassa internet atorlugu 3 gigabytemik mobilidatanik atuisut akiliutissaat affaannanngussasoq Tele-Post nalunaaruteqarpoq. Ilanngullugu nalunaarutigineqarpoq atuisut akiliinissaminnut piffissaqartinneqartalissasut aamma datanik atuinerup annertusinissaanut appariartinnissaanullu piumasaqaatit nutaanngortinneqassasut. Atugassarititaasut allannguutaat tusass.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Kujataani aalisariutinik aalisakkanillu suliffissuarnik ingerlatsisut Arctic Prime Fisheries saarullittassineqaqqimmata Qaqortumi umiarsualivimmi aalisakkerivimmilu ulapputtoqarnerulerpoq. Ullumikkut aamma kilisaat ilivileq saarullinnik usingiarpoq. Qaqortup umiarsualivini ulapputtoqarnerulerpoq. Usingiartuuvoq, saarulliit pisavut 49. Ilivilermi inuttat 28-upput Qaqortumilu tulaasuusoqalermat aalisakkanik suliffissuarmi sulisussat 25-t tungaanut suliassaqartinneqalerput. Suliffissaaleqisut ikinnerulernerat Kommune Kujallermi inuussutissarsiornermut ingerlatsivimmiit nuannaarutigineqarpoq. Soorunami nuannaarutigereerparput inuit 20, 25 tikillugit imaat maani Qaqortumi suliffissaqalermata. Ilivileq Qaqortumut saarullinnik tulaasualinngikkallarami Islandimut tulaasuusaraluarpoq. Inuttaasorlu Qaqortumut allarpassuarmi iluarusuppoq. Ajunngi, nuanneqaaq, imatut ilaqqit takeqqajaallugit nuanneqaaq. Arctic Brown Fisheries aamma Qaqortoq Fish ApS ukiup naanissaata tungaanut katillugit 1700 tonsinik immikkut saarullittassineqarput. Taakkualu ukiup naanissaata tungaanut suliffissaqartitsissasut neriuutigineqarpoq. Tassa naatsorsuutigaarput ukua ingammik pisassiissutissaat kingulliit inissippata ukiup naaneraanut suliffissaqassasut. Qaqortumimi Kujataanilu aalisagaasannera pisassiissutillu utaqqinerat peqqutigalugu suliffinnik 100-t missaanniittunik naleqarsimavoq. Qaqortumi aalisakkerivimmi aamma maskiinat atortorissaarutit tamatuma nalaani suliarineqarput. Qaqortumiinnaq aalisakkerivimmi 60-it missaanik sulisaraluartut tallimat missaannaat ukiap tungaanut sulisorineqarsimallutik. Maannali tassa aalisakkerivimmi 25-t sulilersimapput. Ullumikkut aamma tulaasisoqarluarpoq. Immaqa 50, 60 tons missaa 100 tungaanuunngikkinni. Usingiareerunik aamma aalisariaqqissapput. Sivisunerpaamik sapaatip-akunnera taava ullut tallimakkaapajaaginnarparput. Fabrikkimi suliassaarutilernerat peqqutaaginnarluni siartertarpugut. Ukiup tulliani aamma saarullinnik tulaasuisoqartuassasoq neriuutigineqarpoq. Tassa apeqqutaalluinnarpoq pisassiissutissanik agguaasartut qanoq agguaasissanersut appaavugut. Ukioq manna appariarsimapput taava nalunngilara borgmesterip taavalu aamma maani kommunimi politikerit suliniutigigaat qaffannissaat pisassiissutit. Tassa apeqqutaalluinnarpoq pisassiissutissanik agguaasartut qanoq aalajangernersut. Ullumikkulli saarulliit kisimik usingiarneqanngillat. Taava aamma taratsiinnaq Nanortalik iliaasassaagaluagaanni maaniiginnassavarput, Nanortalik tissiigaanni mikivallaarami. Qaqortumilu aalisartut piginneqatigiillutik pilerseqqammisaat Qaqortoq Fish ApS-ip Ningittagarsuut ApF-imit attartugaa Aja Aaju suli Islandimi amutsivimmi suliarineqartoq maannamut aalisarsinnaanngilaq. Nunatsinni sakkortuumik pinerluuteqarsimasut piffissaligaanngitsumillu pineqaatissinneqarsimasut Danmarkimi pineqaatissinneqarsimasunut parnaarussivimmut Herstedvestermiitumut inissinneqartarput. Tamannali Nuummi pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfiliornikkut allanngortinniarneqarpoq. Herstedvestermut piffissaligaanngitsumik massakkut inissiisarfimmiittut 24-upput. Taakkulu Kalaallit Nunaanni, tassa Nuummi inissiisarfittaaq 2019-imi ammarneqarpat nuunneqarnissaminnut qinnuteqarsinnaalissapput. Inatsilli tamatumunnga ammaassisussaq Inatsisartunik akuersissutigineqaqqaassaaq. Aalajangiiffigisassatut siunnersuut Inatsisartuni oktobarip qulingiluaani siullermeerneqarpoq, novembarimilu aappassaaneerneqareerpat Folketingimut suliassanngortinneqassalluni. Taamaammallu kalaallit Herstedvestermiittut nunatsinnut nuunneqarnissaminnut suli qinnuteqarsinnaanngikkallarput. Kalaallit Herstedvestermut inissinneqarsimasut ilagaat 34-nik ukiulik Ardo Kleist. Taanna danskisut oqalussinnaanani Danmarkimut inissinneqarpoq. Nunatsinnullu nuunneqarnissi qinnuteqaatigissamaarpaa. Allali soorlu 53-inik ukiulik Jens Mikaelsen Danmarkimiiginnarusuppoq. End hvis du blev her. Ardo Kleist nunatsinnut uterusuppoq. Taava 2013-imi aprilimi eqqartuussaavugut. Nunarput qimallugu imaattoq aallartitaanikuulluni, annernartorujussuuvoq. Jens Mikaelsenili Danmarkimiiginnarusuppoq. Maqaasinngilara nunarput. Imminut piumaffiginartorujussuuvoq. Ardo danskisut paasisinnaanani oqalussinnaananilu Danmarkimi parnaarussaasussanngortinneqarpoq. Taava kalaallisuinnaq oqaaseqarnera peqqutaalluni paatsoorneqartarpunga taavalu paatsuuisarlunga uanga. Taanna ilaasa. Jens Mikaelsenili Herstedvesterimi katsorsartinnissamut periarfissat iluatigivai. Ukioq marlunngorpakka piffissami killiligaanngitsumik imaani isersimallunga. Imminut suliarillunga maaniippunga. Nuummut piguma. Takorluukkama ilannginnama tassani takorloorsinnaagakku aallaqqaataani aallarteqqillunga. Taava uannut aamma kinguarsaataassagami. Skal sige det. Naak Herstedvesterimi oqalutseqartaraluartoq Ardo Kleistip danskisut oqaaseqartuunnginnini sullinneqarnerminut sunniuteqarnerluttartoq nassuiaavoq. Saaffissaalerinartartorujussuuvoq ilaannikkooriarluni oqaatsinnik killeqartarnermi. Psykologi qallunaaq, nakorsaq qallunaat, betjenti qallunaat, atuarfimmi qallunaat, journalistisut qallunaat. Artop oqaatsit aporfiginerisa saniatigut Kalaallit Nunaanni pinngortitaq inuilu maqaasivai. Sivitsulaareertoq. Malugisinnaallugu, uaa, kakkaak qaqqat imaq, suliffik, inuit qanilaartut soorlu. Tamakku maqaasinartorujussuupput sakkortuumillu maqaasinartarlutik. Jensilli nunarput maqaasinngilaa. Nunarput qimallugu maaniinnera malugisimassutiginngilara. Siusinnerusukkut maaniittarnikuugama taavalu maani ilaquttakka amerlanerullutik. Kalaallit Herstedvesterimi parnaarussivimmiittut nunatsinnut nuutsinneqarsinnaanissamut periarfissaalertussaq oqaluuserisaraat Jens Mikaelsen oqarpoq. Pulaffiginngilattaartarparput taassuma atuutilernissaa. Taavalu ilai nuukkusupput, ilai aporfeqarput. Immaqa affaata missaai. Nuummut nuukkusupput. Nuummi pineqaatissinneqarsimasunut inissiivissaq nutaaq pineqaatissinneqarsimasunut 76-inut inissaqartitsissaaq, taakkunani inissat 20 killiligaanngitsumik pineqaatissinneqarsimasunut atorneqarnissaat pilersaarutaavoq. Kenyami præsidentimut qinerseqqittoqarnerani uivertoqarlunilu eqqissiviilliortoqarpoq. Eqqissiviilliornerni ilaatigut gassit qulliliornartut atorneqarlutik. Kenyami aggustimi qinersineq atorunnaarsinneqarpoq. Qinersinermi peqquserluttoqarsimanissaa eqqartuussiviit qullersaanit pasitsanneqarmat. Illuatungiliuttut siuttuat Raila Odinga qinerseriaatsip aaqqisseqqinneqarsimannginnera akerliuffigalugu qinigassanngorteqqinngilaq. Partiinili pisunut akerliuniaqatigiiffinngussasoq ilanngullugu nalunaarutigaa. Thailandimiut kunngerisimasaata ilisaanissaa upperisarsiornermut ileqqut malillugit ullaap tungaa aallartinneqarpoq. Kunngip nuannarineqarluartup timaa ullumi kingusinnerusukkut ikuallanneqassaaq. Bhumibol Adulyadej ukiut 70 sinnerlugit kunngiuvoq. 88-inik ukioqarluni siorna oktoberimi toquvoq. Tamatumalu kingorna ilisaanissaanut atatillugu pingaartorsiornissaq ulluni tallimanik sivisussuseqartoq pingasunngormallu aallartinneqartoq Thailandimiut piareersilerpaat. Kunngip timaata ikuallanneqarnera pingaartorsiornermi qitiussaaq. Pingaartorsiornermi ilaatigut kunngissaq Frederik najuutissaaq. Kunngikkormiut nittartakkaminni taama ilisimatitsipput. Inuit katillugit 7000-it kunngikkormiuunerusut nunanilu allani naalakkersuisut kunngip timaata ikuallanneqarnerani najuunnissamut qaaqquneqarsimapput. Maannalu aallaqqaataani neriorsuinittut Tunup avannaarsuanukassaagut. Nammineerluta tappavunganngikkaluarpugut. Googlelli nunap assinganik kiffartuussiviatigut Google Street Viewikkut tappavungarnissamut periarfissaq nutaaq atorlugu takusaanissamut periarfissaqartilerpaatigut. Inuilaarsuarmilu pinngortitarsuaq kisimi siumugassaanngilaq, taaneqartut periarfissaalernissaannut suleqataasimasoq paasisassarsiorfigilaariartigu. Landkort, det der eller, som jeg lige har vist, Immaqa takorloorsimanngisaannarpat nammineerlutit Tunup avannarsua takusarsinnaallugu. Maannali toorsineq ataasiinnaq aqqutigalugu tamaanngarsinnaalerputit. Det rummer en skattekiste af grønlandsk historie. Kalaallit Nunaata oqaluttuarisaaneranik erlinnartunik imaqarpoq. Inuilaarsuarmi illuaqqat pineqartut ilaat tassaavoq Issittumi paasisassarsiorsimasup Lauge Kochip Tunup avannaarsuani pingaarnertut ineqarfigisimasaa. Issiavigisarsimasaanullu allaat inginngiluaannarsinnaavutit. På den måde, med Google Street View og Google Google Street View aamma Google Indoorip periarfissippaatigut uku illuaqqat kikkunni tamanni takuneqarsinnaalersillugit. Alverden. Altså indtil i dag har vi fået 14 byer og 25 bygder. Illoqarfiit 14-it nunaqarfiillu 25-t nunallu najugaqarfigineqanngitsorpaalussuit Google Street View aqqutigalugu maannamut takuneqarsinnaapput. Soorlu ilaatigut Uunartoq, Zackenberg aamma Ilulissat Kangerluat takuneqarsinnaasut. Det giver dig mulighed at udforske mange områder på en helt ny måde. Nalinginnaasuunngitsumik paasisassarsiorsinnaanermik periarfissaqalersitsivoq, nunap assinganut pappiliaannaasumut sanilliullugu allaanerusumik. Eva Motzler Asiami suleqatini suliffeqarfippassuillu peqatigalugit nunatsinni sumiiffiit assigiinngitsorpassuit assiliortorpaat. Tunup avannaarsuata saniatigut Kangerlussuaq Google Street Viewikkut piffissami kingullermi takuneqarsinnaalersut ilagaat. For eksempel, hvis jeg nu zoomer Soorlu Kangerlussuup nalaa alakkartersinnaavara, una angut sungaartumik qalipaatilik toorlugu takorusutannut ingerlassinnaavara, taava nunap qaava naligalugu isigisinnaavara, kaavissinnaavunga nunallu qanoq isikkoqarnera takulluarsinnaallugu. Og dreje rundt og se, hvordan landskab ser ud lige på det. Tunup avannaarsua Kangerlussuaq sumiiffiillu allat kisimik takuniarneqarsinnaasanngillat. allanimmi suli saqqummersitassanik pilersaaruteqarput. Vi kunne optage mere end halvdelen af alle byer og bygder i Grønland indtil nu. Illoqarfiit nunaqarfiillu affai sinnerlugit angoreerpagut, paasisarpassuaqarpugut, ukiumullu saqqummiussassanik suli peqarluta. Taamaammat suliap ingerlalluarnera nuannaarutigaarput. Sumiiffiit nutaat ukioq manna immiutereerneqarsimasut ukiup nutaat ingerlanerani saqqummiunneqariarpata illoqarfiit 16-it nunaqarfiillu 38 Google Street View-ikkut takuneqarsinnaalissapput. Takuniarukkit Google Street View-ip nittartagaatigut alakkaasinnaavutit. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut, aqagu takoqqissaagut, unnussiorluarisi.